Wel, y syniad efo ti i'r criw Cymraeg gwers 5. Beth ydyn ni eisiau? Mwy o arwyddion? Mae croeso yn y fynedfa ac mae posteri Cymraeg yn y coridorau. Ond dydy'r posteri ddim yn ddiddorol. Maen nhw'n hen ffasiwn. Iawn. Wel, mae posteri wych gyda'r clwb ieuenctid, posteri doniol, posteri pobl enwog fel Gareth Bale, mae'r posteri yn Cymraeg a Saesneg. Beth am ofyn i Chris neu Kelly o'r clwb am help? Gred, ond mae cyfarfod y criw Cymraeg heddiw. Dim problem, allai ofyn i Chris danfon copi o posteri ar WhatsApp. Gret. Helo Lloyd, y syniad efo ti ar sut i helpu athrawon i ddysgu Cymraeg. Tiwtor Cymraeg ydi mam i'r menter iaith. Roedd hi'n awgrymu bod tiwtor yn dod i'r ysgol bob amser cinio i helpu'r staff. Faint mae'n costio? Bydd dim cost. Mae'r menter iaith yn helpu busnesau i ddefnyddio'r Gymraeg. Maen nhw'n hapus iawn i helpu ysgolion hefyd, yn enwedig y staff. Ond be arall all nhw'n wneud? Cangerdd,